Dostlar merhaba. Son haftalarda hatta son bir iki aydır hem burada hem Türkiye'de birçok kişi geçmeyen öksürük, ateş gibi şikayetlerle bana danışıyor. Ve bu konuda küçük ve etkili bir şeyden size bahsetmek istiyorum. İyot kafesi veya tendril kafesi dediğimiz eskiden beri kullanılan kadim bir yöntem. Bakalım iyot kafesi veya tendril kafesi nedir? Bu eskiden beri kullanılan soğuk algınlığı ve öksürükte özellikle ve bunlara bağlı ateşlerde kullanılan bir yöntem. Ama tabii her soğuk algınlığı ve öksürükte bu yöntemleri sadece yapacağız deyip de sağlığınızı tehlikeye atmaya gerek yok. Eğer çok şiddetli ateş varsa, koyu pis balgamlı öksürüğünüz varsa, nefes darlığınız varsa zatürre olma ihtimaline karşı herhangi bir doktora başvurmanızı ve gerekirse antibiyotik kullanmanızı tavsiye ederim. Ama soğuk algınlığının, geçmeyen öksürüğün ve ateşlerin yönetiminde kullanılabilecek yöntemden size kısaca bahsetmek istiyorum. Bunun için neye ihtiyacımız var bu uygulamayı yapmak için? Tabii ki öksüren, ateşi olan, bir soğuk algınlığı geçiren bir insan ve de iyot veya tendrodiot veya kimilerine göre batikon. Öncelikle onlardan bahsetmek istiyorum ve benim önerdiğimi size söylemek istiyorum. Ee, Daha önceki videolardan da zaten izlemişsinizdir. Lugol solüsyon dediğimiz bir solüsyon var. Bu solüsyon suda çözülmüş haldeki iyot ve potasyum iyodür birleşimi. Bir de iyota benzeyen ve aslında iyotun benzeri olan ama tam da Lugol'ü karşılamayan bir şey var. Tendür bizim temizlikte kullandığımız, sterilizasyonda kullandığımız tendür. Bu da iyot ve potasyum iyodürün alkol içerisinde çözülmüş hali. Yani alkolde çözdürülmüş hali iyotun. Bir diğeri de batikon. Yine bizim enfeksiyonlarda veya temizlikte ameliyat öncesi ellerimizi yıkadığımız batikon dediğimiz bir madde var. Batikonda da etken maddesi yine iyot benzeri bir madde. Polivinil prolidon iyodür dediğimiz bir şey. Ama bu sentetik bir iyot ve alkol içerisinde çözündürülmüş bir iyot yine. Yani bu anlamda ben bu kafes uygulamasını, iyot kafesi uygulamasını Lugol iyot ile yapmanızı öneriyorum. Ve nasıl yapmanızı öneriyorum dersem %2'lik iyotu 1'e 2 birim, %5'lik iyotu 1'e 5 birim, 5 birim gibi, 6 birim gibi karıştırarak yapmanızı öneriyorum. Uygulama çok basit. Şu şekilde baktığımızda e, şekildeki gibi iyotu bir pamuğa batırıp, Lugol'ü bir pamuğa batırıp daha sonra böyle şekildeki oklar gibi üstten aşağı ve sağdan sola doğru 4-5 tane çizecek şekilde bir kafes yapıyoruz. Bu şekilde üstten böyle sağdan sola doğru okların yönünde veya fark etmez ters yönde de olabilir. Bu şekilde boyuyoruz. Daha sonra üstten aşağı doğru boyuyoruz ve sonrasında gördüğümüz gibi böyle bir kafes oluşuyor. Ama bu kafesten sonra önemli bir şey daha var. Bir havluyu böyle kaynara yakın suyla batırıyoruz. Daha sonrasında sıkıyoruz onu ve bunun üstüne koyuyoruz. Zaten biz sıcak uygulamaların akciğer hastalıklarında, öksürüklerde falan birçok faydasını görüyoruz. Dediğim gibi bu iyot kafesini yaptıktan sonra, çizdikten sonra temiz bir havluyu kaynar suda bekletiyoruz. Daha sonra sıkıyoruz ve sırtımıza bırakıyoruz. Bundan sonra yorganın altına girip terleyebiliriz de. Bu da fayda edebilir. Ama bu kadarını yapsak da yeterli olacağını düşünüyorum. Daha önceki tariflerden falan hatırlarsınız. Böyle bir turpun üstünü kesip altını deliyoruz ve içine bal koyuyoruz. O balı akıtıyorduk. Aslında oradaki turptan da bizim elde ettiğimiz etken madde iyot oluyor. İyot orada yine öksürüğü kesiyor. Yine daha önceki paylaşımlarda iyotla ilgili iyot gargara yapmayı işte bir bardak suya 3-4 damla iyot döküp yani %5 Lugol döküp gargara yapıp içmenin veya iyotu inhale şekilde solunum yoluyla almanın üst solunum yolu enfeksiyonlarına faydalı olduğundan, hatta koronavirüste de faydalı olduğundan bahsetmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz. İnşallah bir nebze şifanıza katkıda bulunmuşsam ne mutlu bana. Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Yine birazcık uzak kaldım. Kusura bakmayın. Ama lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve güzel insanlara kanalımı tavsiye etmenizi rica ediyorum. Şifa ile kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.